Tujuan dipasangnya tapping box dikarenakan masih adanya sekitar 600 wajib pajak nang ada di Banjarmasin nang lalai menyetorkan kewajibannya. Keterbatasan SDM menjadi salah satu penyebab sulitnya menjangkau wan memantau langsung setoran pajak tersebut. Menjelang akhir tahun 2019, Badan Keuangan wan Aset Daerah Banjarmasin akan memasang tapping box atau alat perekam transaksi secara online bagi wajib pajak hiburan, hotel, wan restoran di Banjarmasin. Jumlah tapping box nang akan dipasang hingga 2020 mendatang sebanyak 400 buah, sementara di akhir tahun 2019 ini, terlebih dahulu akan dipasang sebanyak 140 tapping box di beberapa restoran, hotel, wan tempat hiburan, nang pemasangannya dilakukan secara bertahap. Demikian dipadahakan Kepala Bakuda Banjarmasin Subhanor Yaumil, wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu 23 November 2019. Menurut Subhanor Yaumil, Bakuda Banjarmasin hingga 1 November 2019 baru meraup pendapatan asli daerah dari sektor pajak sebesar 227 miliar rupiah atau 88,09%. Nominal ini hampir memenuhi angka nang ditargetkan pemerintah Kota Banjarmasin. Untuk target PAD di sektor pajak hingga akhir tahun sebesar 314 miliar rupiah, sehingga masih ada tersisa sekitar 37 miliar rupiah atau 11,91%. Subhanor Yaumil pun optimis bisa mencapai target tersebut. Karena sosialisasi implementasi alat perekam transaksi usaha secara online di Banjarmasin ini akan dapat mendongkrak pendapatan daerah secara transparan wan real time. Menurut Subhanor Yaumil, untuk penyumbang terbesar pajak jua datang dari sektor restoran wan rumah makan, kemudian disusul pajak penerang jalan, hotel, tempat hiburan wan bea perolehan hak atas tanah wan bangunan. Subhanor Yaumil menyatakan, tujuan dipasangnya tapping box ini dikarenakan masih adanya sekitar 600 wajib pajak nang ada di Banjarmasin nang lalai menyetorkan kewajibannya. Keterbatasan SDM, ujar Subhanor Yaumil, menjadi salah satu penyebab sulitnya menjangkau wan memantau langsung setoran pajak tersebut. Sehingga dengan dipasangnya tapping box ini, maka permasalahan tersebut diharapkan bisa teratasi. Jadi pemasangan alat perekam transaksi ini khusus untuk pajak hotel, restoran, dan hiburan di Kota Banjarmasin. Semua objek pajak di Kota Banjarmasin nanti semua kita pasangin ini. Nah, ini bertahap, tahun 2019 dan 2020 ini kita ada 400 target pemasangan objek pajak. Nah, ke depan nanti seluruh objek pajak kita pasang. Jadi untuk menghindari penggelapan pajak apa? Ya, artinya untuk merekam transaksi mereka, penyampaian transaksi mereka secara benar. Standar-standar rumah makan yang akan dipasang tapping box ini apa? Semua rumah makan, semua rumah makan yang masuk kategori pembayar pajak itu kita pasang perekam transaksi semua. Jadi tidak ada. Dampaknya peningkatan pendapatan dari sektor pajak, baik itu restoran, hotel maupun tempat hiburan. Sementara itu, alat perekam data transaksi atau tapping box nang dipasang di mesin kasir hasil kerja sama dengan Bank Kalsel akan ditambah secara bertahap.